Closing na sa SM. Basig saradahan kami. Oh, man. Getting ready na para bukas. Bukas. Para sa ating mga bisita. Hindi. Kasi, pag-upload ko nito, yung bukas ay today. Kaya mamaya na I'm inviting you all again. 8:30 tonight. Para na si Ma'am. So, please do come here at SM City Cinema 7 for Sinika Simanwa 7. Thank you very much, Manong. And wait for me. Hey, you. Wait for me. Yan. See you later tonight. Bye! Uy! Long time no see. Na-miss nyo ba siya? I-miss niya ka. Na-miss Joke. nyo? Hindi niya ako na-miss eh. Ayaw na niya akong kasama, Kamusta kaibigan. siya? So friends, amo siyang tsura sang sinihan diri sa SM City. Sa mga wala pa nakasulod sa SM City na cinema. So there you go. May gamay kita nga stage para sa aton nga mga program before mag-start ang aton nga film. Kag dito naga-prepare na day direct for the screening sang next naton nga film. Siyempre, since ginlagaw ta naman lang kamo diri sa sulod sa sinihan sa SM City, hindi pwede nga hindi kita makakadto sa akong favorite spot, which is the CR. There you go. Ang ating nga. Sorry guys, but I really love checking the CR of anywhere nga kung di na ako magkato. Nami lang nga mirror. Nagmumukha akong siyam, diba? Sexy ka. Classmate ko gali! Ash for run yun! Yeah! Muna natin sa buong ang nagdaog sa ating nga raffle! Jason Sineta! And ang hintag niya si Liribel! Thank you so much, Sinika Simanwa, and thank you so much, Ruby Inspired, for the free tickets for Sinika Simanwa 7. Awesome! Alright! Thank you! Hello everyone! It's day 2 of Sinika Simanwa 7. Kapupod ko si Direk Dennis Huwagka, Direk Carlo Navarrete. Saan yung newest screening, Direk? Ako nga film, which is ang duyan ko sa panganod, will be screened on December 9 sa Festival Cinemas at 7 p.m. 7 p.m. sa Festival Mall. Thank you, Carlo. 17 sa Bacolod na. Ang mga taga Bacolod na muna, friends. Bantayan nyo si Direk Carlo. Magkatuto sa inyo. Sige, sige! Alright! Bago lang ginatapos ang screening sang aton nga day 2 sang Sinika Simanwa. And obviously, inakuya matingala ko nga grabe ang support sa mga schools naton sa aton nga mga student filmmakers because they really deliver quality films. Makita mo gid ya. That's why I'm really encouraging you all who are watching my vlog to please do support Sinika Simanwa, especially our students. Kay grabe, at their age, kung uso lang yung filmmaking sa amo niya nga panahon, laban-laban. Oh my gosh, iba na ang film natin. And sa second nga set, hindi ako fan sang horror nga mga movies. Pero I never imagined gadya nga ma-enjoy ko ang second set tonight. And siguro ang ako nga take away kay naghahambal ko nga daan kay Direk. I want to do a movie review pero basi mag-spoiler alert ako. So, ang take away ko na lang get is I really agree nga kung strong ang imo nga faith, gamay mo lang pag-move away
ang devil ara gida siya nga nagabantay si mo. So you really have to be strong and hold on, gid. And it's easier said than done, di ba? So paano gid man na naton bala mahambal nga ara gid man ang pagtuo, kag paano gid man magtuo sang hugot sa Ginoo, no? Kay it doesn't mean nga kung nagasimba ka o kung nagapray ka is you are spiritually rich or spiritually strong. Ang isagid siguro nga ma-share ko wherein like hindi gid ko actually vocal pagdating sa akon nga spiritual views, pero thanks for vlogging, it makes me comfortable to speak with you. And ang mahambal ko ged nga isa nga naging helpful ged sa akon is having that somebody who knows how to listen. Kay there's one film nga nag-open up ang character pero wala siya pamatian. So kung kita ginsugiran sang isa naton ka friend or even a stranger, we should know how to listen. And I'm really thankful nga ang akon nga family kay kami isa pa gito ka setting nga nakita ko. The dining area is very important. Kung nagakaon ka mo, always make a conversation. Kay gira siya ang time nga pwede ka mo ka pamati sa isa kag isa with all due respect sa food nga sa tubang naton. Kisa mahambal kita mas ginarespeto pa naton ang pagkaon kisa sa kapwa naton nga kasimanwa. Kung amo man lang ng paagi para mapamatian kita, why not use the power of food? Ano na nga daw mo, nagiging food vloggers, di ba? Segway alert! Ay, natulong na. Kag, amo na, in life, though tamaan ka bright, there will always be darkness. You just have to know where to stand. Isagin pamangkot kung ako nga seatmate, gapati ka bala nga may mga tao nga na secret. I-endorse ko ang film ni Direk Carlo Navarrete, ang Exorcismo. No, there's something nga natabo. And I asked my seatmate, do you believe ako nga view kay hindi nga 100% nga wala ka gapati pero wala ko siya gina-entertain, because the more you entertain those bad vibes around you, the more kanya nga ginapalapitan, the more ka nga nagaka-attract sa mga bad vibes. That's why if damo man si inyo, I don't know kung may ara si inyo nga nagaka-irita sa akon nga beautiful voice, wala tayong magagawa kasi doon tayo masaya. So basta masaya tayo at wala naman tayong inaapakang ibang tao, why not continue doing good things that makes you and makes other people happy? Yun, hold on to your faith lang ged. Kag for those nga mga strong people, hindi kagid man maka-guarantee nga you'll be strong all the way kay ginabantayan ka, pero ang masalig nyo is mas strong ang Ginoo nga partner natin everyday kaysa sa somebody out there who is looking after you. He's just there. Let him exist. Basta strong kita with the Lord. So that's it. And isa pagid gali, palagas ko lang, no, be careful what you pray for, kay especially na kung balaan yung nga friends ka mo ni Lord, ay wow, puwerte basi mo magsalakas ang imongin pangabuyo patay ka. So that's it, and I'm really praying nga karon sa gabi. Yeah, subong it's 11 midnight, pero balaan ko amo ganhab ako again. Karon mag-upload ako. This is already morning na sang December 8, and I'm really praying nga damo kamo nga magkadto sa Cinema 7. Ano po? At least, di ba, I get to overcome being emotional pagdating sa mga amuning nga bagay. And I'm really thankful sa akon nga journey sa vlogging, kay mas nakita ko nga when I really have improved in my interpersonal skills. That's what vlogging have taught me, and it all begins because nag-umpisa ako sa Sinika Simano way back 2017. I'm really thankful with those filmmakers na nag-inspire sa akon. Kag amo na nakita niyo sila kagina. Madamo na kami diri sa Iloilo, kag thankful man kami kay nagupod sa amon si Direk Carlo Navarrete, and
Please stay tuned sa mga Bacolod natin yung mga viewers. He will be screening his film sa Bacolod. So, bantayan nyo da sa Negros. I'm not sure. Baka naman, direct. Ara na si Ma'am would also go to Bacolod. We just don't know. So, pero kung wala din man, karon 8:30 sa Cinema 7. See you everyone! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindutang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!